Kas sina tead, millega tegeleb Eesti Pank? Eesti Pank, see pole tavaline pank, kus inimesed ja ettevõtted saavad hoida raha või võtta laenu. Eesti Pank on Eesti keskpank. Aga kuigi keskpanga töö on tavalisest pangast erinev, mõjutab ta sinu elu rohkem, kui sa ehk arvad. Kui poleks keskpanka, siis ei kõliseks sinu taskus mündid ega krabiseks rahakotis pangatähed. Sest just Eesti Pangast läheb sularaha ringlusse, jõuab pankadesse ja sularaha automaatidesse ning seda kaudu ettevõtete ja inimesteni. Lõpuks jõuab seesama raha keskpanka tagasi. Mitte kellelegi ei meeldi, kui hinnad poes kiiresti tõusevad, see ei meeldi ka keskpangale. Üks tema põhilisi ülesandeid ongi jälgida, et hinnakasv ei väljuks kontrolli alt. Ehkki keskpank ei saa küll määrata, kui palju üks või teine asi poes maksab, saab ta mõjutada näiteks seda, kui kallilt saavad kommertspangad keskpangast laenu võtta. Sellest sõltub, kui soodsalt saavad inimesed ja ettevõtted oma kodupangast laenu võtta ja kui palju on majanduses raha. Mida kõrgem on laenuintress, seda vähem laenatakse ja seda aeglasem on hinnatõus. Eesti Pank hoolitseb ka selle eest, et pangandus tervikuna toimiks sujuvalt. Keskpank on just kui kohtunik spordiplatsil, kus võistlejateks on kommertspangad, tabaneb paika reeglid ja jälgib nendest kinnipidamist. Nii on Eesti Pank kehtestanud näiteks piirangud, mis takistavad panku liiga kergekäeliselt kinnisvara laenu andmast. Sest kui laene ei suudeta tagasi maksta, satuksid lisaks pankadele raskustesse ka inimesed, kes on üle jõu laenanud. Samuti nõuab Keskpank pankadelt rahavaru, et hoiustajad ei jääks kriisikorral oma säästudest ilma. Keskpangas töötavad ka ökonomistid ja statistikud, kes jälgivad ja analüüsivad seda, mis toimub Eesti majanduses. Tänu sellele teame, kas majanduses on ees paremad või halvemad ajad. Nii oskavad inimesed ja ettevõtted planeerida, millal tuleks säästa ja millal võib laenu võtta. Keskpank nõustab ka valitsust, et riigi majandus ei kalduks õigest kursist kõrvale. Nagu näed, on Eesti Pangal palju erinevaid ülesandeid. Ta laseb ringlusse sularaha, hoiab hinnatõusu mõõdukana ja pangandust korras ning annab head nõu majandusasjus. Ning ta teeb seda kõike meie kõigi heaks.